año nuevo a todos. Pues como veis, estamos en el monte recogiendo un poco de basura. En recoger esto hemos tardado 15 minutos de reloj. Ahora echaremos otro ratillo. Y bueno, el propósito de esta salida al campo ha sido desvelar el ganador de este cuchillo, JV Wolf, dentro del sorteo Bosques Limpios, cuyas bases publicamos en agosto del año 2018. Deciros que desde este canal siempre vamos a promover un ecologismo activo y que cada vez que salgamos al monte lo dejemos mejor que lo hemos encontrado. Y nada, sin más preámbulo, vamos a conocer al agraciado. Todos los nombres de los participantes están dentro de esta caja de municiones. La inocente. Este. Y el ganador de este JV Wolf es Borja Ordaz. Nada, Borja, enhorabuena. Este cuchillo ya es tuyo. Dentro de poco me pondré en contacto contigo para solicitarte una dirección postal a la que hacértelo llegar. A los demás, deciros que habrá más iniciativas como estas y más sorteos. Agradeceros de corazón el haber participado y el echar una mano en tener los bosques más limpios. Adiós.